Minu auto, kaks korda on katki. Kaks korda, mina praegu kõik, mina läheb mekaanik, tema räägid 500 eurot. Ja mina läheb paremale vasakule. See on suur probleem, tule siia. Tema ei sobib see. Kõik iga päev, minu auto on katki, 500 eurot, läheb ma praegu mekaanik ja tema räägid. Thank you.